The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Vaupi nikhat zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Chinram thlanglei Matupi peng ah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi CDF Matupi Brigade 2 Kaisi Battalion in ralkap pakhat nunnak a liam tiah theih a si. Chinland Defense Force Matupi Brigade 2 Kaisi Battalion Battalion 3 ah ram le miphun caah ralkap a ṭuanmi Salai Sang Dar Sin cu amah nih bia a kam bantukin sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hrambongh ding le Federal Democracy ramkomh sernak ca i rian a ṭuan lio March ni 30 ah a ngandam lonak ruangah ruahlo piin a nunnak a liam. Salai Sang Dar Sin cu miphun le ram caah a rian tlamtling tein a ṭuanmi a si caah CDF Matupi Brigade 2 Kaisi Battalion Battalion 3 nih upatnak kan pek i a kaltakmi a chungkhar an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna tiah CDF Matupi Brigade 2 Kaisi Battalion nih March ni 30 ni ah ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chinram thlanglei Palewa khuapi Myuhmah sang ah nizan March ni 31 zanlei suimilam 7 hrawngah ramtang meitlan nih umnak inn pahnih ciam dih in a kangh kong tualchung mi nih an chim. RC biakinn lei ah a si. Ramtang i a kangmi mei a tlanmi a si. Umnak inn pahnih ciam dih in a kang. Inn ngeitu an um lo lio ah a kangmi a si. Zan suimilam 8 ah an phalh khawh tiah Palewa khuapi um tualchung mi pakhat nih Khimo Media ah a chim. A luancia March ni 9 ni zongah rawl an chumh lio i mei an daithlan ruangah Palewa peng Autemawa khua ah umnak inn ruk ciam dih in a kang tiah theih a si. Mizoram ramkulh chungah Africa ram lei in a chuakmi vok rai a tlung i zarhhnih chungah vok 500 leng an thih kong India hrambunh North East Today nih March ni 29 ni ah an thanh. Africa ram lei in a chuakmi vok rai ruangah cun Lawngtlai pengkomh le Mamit pengkomh chung khua 13 hrawngah vok a thimi an tam i Ramkulh cozah nih zualral in ralkhamnak kong an tawlrelpiak hna. Cu vok rai ruangah cun Lawngtlai pengkomh chungah aa dormi Chin ralzaam cheukhat nih an zuatmi vok zong an thi ve tiah theih a si. Kan zuatmi voknu hi a ci ṭha ngaimi a si i voikhat hrin ah 13 hrawng a hrin tawn. Atu vok rai a tlungmi ah hin a zaw i a thi ve. A zawt hnu ahcun tirawl a thlah colh. A tha a dih tuk i thazaang umnak datsa tibantuk zong kan pek ve nain a ngah lo. A kan thihtak i kan ui ngaingai. A hrinmi vokfa zuar in tangka lut tete zong kan ngei tawn nain atu cu a ngah ti lo tiah Lawngtlai pengkomh ah aa dormi Chin ralzaam pakhat nih Chinland Channel ah a chim. Atu tiang ahcun kannih lei cu a kan phan hraw lo. A liamcia 2024 July thla chungah khan vok rai nih cun an kan phanh ve i kan i dornak khua tualchung mi vok tam ngai a thi. Kannih cu ramtang bantuk khualeng i a ummi kan si caah kan luat thai te ṭheo lai ti i kan i ruah lioah ruahlopi in an kan phanh ve i an zaw dih. 2024 August thla hramthawk ah khan Veti lei kan auh hna i meithal in an rak kan kahpiak dih. Tukum hi zeidik kan lawh hoi te hnga? Kan thinlung kan i domh ko tiah Hnahthial pengkomh chungah aa dormi ralzaam pakhat nih The Chin Post ah a chim ve. A liamcia 2021 March thla thawkin Mizoram ramkulh chungah Africa vok zawtnak African Swine Fever ASF a tlung i kum fatin in vok a thimi an tam. 2021 kum khat chung lawngah vok thong sawm thong thong thum 417 an thi i zawtnak a karh lonak caah tiin Vok 12 568 an thah hna. 2022 kum ah ASF zawtnak in 12 795 an thi i 11 686 an thah hna. Tukum 2023 kum ah 1100 leng an thi i 1000 leng an thah hna tiah theih a si. A luancia March ni 28 chunhnu suimilam 12 le minute 50 ah ruahlopi in Myanmar ram hmun kip ah a cangmi lihninhnak ruangah har a tongmi hna cu mipi he i bawm in minung hawi cung zawn ruahnak he bawmhnak kan pek ve hna lai tiah Chin National Front CNF nih March ni 31 ni ah an thanh. 7.7 thazaang lihninhnak ruangah Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Siang ramkulh thlanglei le hmun dangdang ah minung 2500 leng nunnak a liam i umnak inn le biaknak he aa pehtlaimi inn tampi a rawkmi le hlei a rawkmi kongah CNF cu Myanmar mipi he ngaihchiatnak kan i hrawm. Kokek puicimh ruangah har a tongmi hna bawmhnak a petu ramdangmi, chanchuah rian a ṭuanmi ramleng rianṭuantu phu hna le ramchung rianṭuantu phu vialte nan cungah CNF nih lawmhbia kan chim. Atu bantukin Myanmar ram hmun kip i lihninh har kan ton lioah SAC nih vanlawng in kahdohnak an tuah i lihninh ruang lawngah si loin SAC kut in tualchung mi nih thih lo an ton caah cu tuahsernak cu ngol colh dingin Kawl nawl kan in duh ko hna tiah CNF nih an langhter. Lihninh har tongmi hna sinah minung hawi cung zawnruahnak he bawmhchanhnak ṭha tein tuah khawh a si i thleidannak um loin bawmhnak an tin cio khawh nakhnga le ramkip media hna nih a hmun ah a cangmi thawngpang dik zalong tein an lak khawh i bawmhnak an pekmi tawlrel tikah ramkhel lei miaknak a um nakhnga lo SAC le ṭuanvo ngeitu hna nih ṭha tein tawlrel khawh kan zuampiak u. Sakremh ṭhannak rian le minung hawi cung zawnruahnak he bawmhchanhnak rian kalpimi ah CNF zong mipi he kan i bawm lai i kan si khawh chungin a lamkip in i tel khawh kan i zuam ve lai tiah Chin National Front CNF nih an thanhmi ah an langhter. Yangon ramṭhen Yangon khuapi ah hrambunh in kokek puicim a tongmi hna le a ruang tampi ruangah har a tongmi hna bawmhchanh aa hmaithlaktu Chinland Foundation le Gospel for Myanmar Foundation nih Myanmar ram lihninh ruangah har a tongmi hna cu chiat zanga cio chiat zanga bawmhnak pek ṭhan an timh hna tiah theih a si. Sagaing le Mandalay chanchuahnak caah chiat sang chiat sing zanga kan pek chap lai. Suimilam 24 Golden Day a dih in atu Golden Hours suimilam 72 a lonh hnu zongah a nung in chanchuah khawhmi cheukhat an um rih caah chanchuah rianṭuannak caah Chinland Foundation le Gospel for Myanmar hmangin Chiat sing zanga kan pek chap rih lai. Chanchuah khawh a si rih lomi hna caah ngaihchia ngai a si ko. Thlacam piak cio hna usih law kan si khawh tawk in i zuam cio hna usih tiah Chinland Foundation le Gospel for Myanmar Foundation hruaitu Rev. Dr. Thawng Tha Thang nih amah pumpak Facebook cahmai ah a langhter. Rev. Dr. Thawng Tha Thang hruaimi Chinland Foundation sinah hin UFC fighter Joshua, Joshua Van nih Chiat sing zakhat bawmhnak a pekmi cu Mandalay, Mechila le Naypyidaw i lihnin har a tongmi hna chanchuahnak le sii-ai caah hman an timh kong le Joshua Van nih a hnu ah bawmhnak pek ṭhan a timh kong Chinland Foundation nih a luancia March 29 ni ah khan an langhter. The Fearless Van nih Chinland Foundation sin i lihninh har tong caah chiat sing zakhat bawmhnak a pek hnu ah atu ah GoFundMe hmangin bawmhnak tangka bawmhnak ding tangka a kawl ṭhan i dollar thonghra a hmuh cang tiah theih a si. Kan i tinhmi dollar thonghra kan phan kho cang. Asinain donation hi April ni nga tiang kan on rih lai. Hi thil hi nanmah pakhat cia bawmhnak tel loin kan tuah khawhmi a si lo. Bawmtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk tiah Joshua Van nih a lunglawmhnak a langhter. March ni 28 chun hnu ah a cangmi lihninhnak ruangah a thimi hi 2395 an si i hliam a tuarmi hi nuai riat le cheu leng an si tiah NUG cozah Ministry of Humanitarian Affairs and Disaster Management nih thawng an thanh. Lihninh ruangah hliam a tuarmi hi nuai riat singa thong 60 thong hnih zanga 55 an si i zualrual in bawmhchanh an hau. Sagaing Mandalay lampi le hlei a rawh ruangah thilri phurh khawh a si ti lo i fuel le thil dang man a kai dih. Sac ralkap nih tilawng le thilphur mawṭaw pawl an phihkham hna i thilri an phurh khawh lo caah eidin tirawl a dongh cahnak hi a si tiah NUG nih a langhter. Mandalay le Sagaing ramṭhen chung peng cheukhat ahcun lihninh a fah tuk ruangah leitang in ti an chuak i tikhur ti an reu. Ti a muici aa thleng. Dinti a har ngai i Sagaing peng ah dinti thiang a um ti lo caah chungtlik zawtnak nih a tlunh hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen le Paku ramṭhen ah chanchuah rian a ṭuan rianṭuan aa timi mi bawmchantu phu pawl cu sac uknak tang i a ummi rianṭuantu phu nih kalnak nawl an pek duh hna lo caah hartongmi hna nih bawmhnak an hmu lo. Lihnin a chuah hnuah Mandalay ramṭhen chung peng cheukhat ah sac nih hriamngan an kah ruangah mi bawmchantu pawl cu thinphang lungrethei ngai in an um hna tiah theih a si. Myanmar ram lihnin ruangah har a tongmi hna an umnak hmun ah US cozah nih sibawi, nurse le thiamsang hna an i telnak Khrihfa Samaritan Purse phu an thlah hna i khuaihlai tuahnak innkhaan pahnih aa telmi caan karlak ca sizung an sakpiak hna lai tiah Billy Graham fapa Franklin Graham nih nizan March ni 31 ah a Facebook cahmai ah a ṭial. Atu i Myanmar ram lihnin a fahnak hmunram chungah caan karlak ca sizung pakhat kan sak lai i khuaihlai tuahnak khaan pahnih, emergency khaan, mizaw chiahnak khaan le sii peknak khaan tiin kan ṭhen lai. Samaritan Purse phu in sibawi, nurse le thiamsang pawl telin minung 130 hrawng cu a lakin Myanmar ram bawm dingin an rak chuak cang. Sizung ah hman dingmi thilri pawl le zualral in hman khawh dingmi pawl zong vanlawng in kan kuat ṭhan rih hna lai tiah Billy Graham fapa Franklin nih a ṭialmi ah a langhter. Franklin Graham hruaimi Khrihfa phu hi Myanmar ram mipi hna he kum 30 hrawng rian a rak ṭuanṭi cangmi zong an si. Samaritan Purse phu nih hin lihninh ruangah har a tongmi hna paoh cu biaknak, miphun le party thleidannak um loin an dihlak in bawmhchanh an timh hna tiah Myanmar ram Khrihfa mino pawl nih an chim. Lihninh hartong bawmchan dingin India ram ralkap tilawng pahnih nih minung hawi cung zawn ruahnak he ton 50 hrawng a ritmi bawmhnak thilri an rak phurh i Yangon khuapi an phanh cang kong le a dang tilawng pathum zong nih bawmhnak pek ding thilri a phur kong India Embassy nih a thanh. Nihin April nikhat ah bawmhnak thilri a phurtu India ram in a kaimi C-130 vanlawng cu Mandalay Airport ah a ṭum i bawmhnak kong he pehtlai in rianṭuan hram aa thawk tiah theih a si. Siang ramkulh chaklei Kulkaing khuapi ah Kokang ralkap MNDAA hohaknak in lihninh har tongmi caah tangka a kawltu pawl cu NLA ralkap nih an kham hna caah kaphnih kar alhnialnak a chuak i an i vua hna tiah theih a si. April nikhat chun suimilam 11 le cheu ah Kutkaing khuapi ah MNDAA ralkap pawl cu lihninh har tongmi hna caah tiin tangka kawlnak an tuah lio ah TNLA nih an fuh hna i an kham hna caah kaphnih kar i vuaknak tiang a chuak. TNLA ralkap cheukhat an hliamhma a fah ngai kong Kukaing khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. Hartong ca i tangka a kawlmi a kawlmi MNDAA pawl cu TNLA nih hika hin hi bantuk tuah ngah lo ti phun in an cah. An caak hna i bia-alnak a chuah hnuah an i vua dih. TNLA lei hi palek he ralkap he fah ngai dawh an si. MNDAA ralkap pawl nih meithal kuang in an suk hna. TNLA ralkap pahnih cu an lu a kuai. Minung zeizat dah hliam a pumi an si ti cu fiang in theih khawh a si rih lo. Atu i kaphnih in ralkap an i khawm i Mojo in khuapi an hel tiah Kukan khuapi um tualchung mi pakhat nih Seven Star News ah a chim. A luancia March thla chung zongah khan Kukan khuapi in a ummi KIA Liaison Office i ṭuanvo ngei KIA ralkap pawl cu TNLA nih hramhram in an chuahter hna i KIA ralkap le tualchung mi pahra hrawng an vuak hna tiah theih a si. Karenni ramkulh Bawlakhe peng Wammalan sac ralkap sakhan cu Karenni ralkap KA le ṭangṭi phu an lak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap pali an thi i tualchung hriamtlai phu nih hriamnam tam ngai an lak kong KA ralbawi Colonel Phung Naing nih a chim. March ni 28 zinglei suimilam 6 hrawng ah Bawlakhe khuapi he mengkua hrawng aa hlatmi Bawlakhe khuapi le Myotit khuapi kar i a ummi sac ralkap sakhan cu KA le ṭangṭi phu nih an kai i suimilam 2 le cheu chung kap hnih kar kahdohnak a rau. Hriamnam an i daih deuh lo caah Karenni ṭangṭi phu pawl cu hnu an tolh i March ni 30 ni i an va fuh ṭhan hna ahcun sac ralkap pawl nih sakhan an rak chuahtak cang tiah theih a si. Wammalan sac ralkap sakhan kahdohnak ah cun Karenni hriamtlai ṭangṭi phu in ralkap pakhat nunnak a liam i minung pahra leng hliamfak tuk lo an tuar ve. Sac ralkap pawl cu Bawlakhe khuapi Lijuatit khua kar i a ummi Mungṭhan khua outpost sakhan ah hnu an tolh tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.